mission Eve agus tá sé an ná pieces spríada agan tá colm an siolom aniu agus támad chun túirt faoi gúláán. Colm, ó bhfuil tú ré? Tá. A Rylin! Am an leis gael? Yeah. Work ré? Yeah. Cúig! Cúig! Oh, bhí tú couple second row. Mahu, mahu, mahu. Oh, me, oh, colm. Mae seo hógáil a ríis. No. Hit the Rútasta. yarn mé aon rud. Oh! Hain? Ooh! Colm. Caird? Lag tú. Níl mé. Bhí sé níos é. Tá péidir go tam. Tá mé críoch na ha. Ach, cé fuair an bua? Colm! Mahú! Bhí an sprí agan an sin, an dhéanamid bouta bháin eile. Dinner. Rusaíart mar sin? Oige.